Mama wesizwe, mama kazwelonke, mama kaKhongolose, siyohlezi sikukhumbula, uliqhawe kithi mama Mandela, uliqhawe kuwo wonke umuntu walapha e-Afrika, uyohlezi uyisibonelo entsheni esakhula nasentsheni esikhulile. Siyokukhumbula ngawo wonke amagalelo akho kulo mhlaba. Ubuqhawe bakho siyabuhlonipha noma usulele lapho lele khona, kodwa uze wazi ukuthi siyohlezi sikuthanda ngoba konke ubukwenza ubukwenzela isizwe. Siyakuhlonipha mama Winnie Nomzamo Madikizela Mandela, uliqhawe. Noma ukufa kusithathele wena, kodwa asikhohliwe yikho konke obukwenzela isizwe. Siyohlezi sikukhumbula, siyohlezi sinawe. Uliqhawe, uwumama wesizwe, uwumama wethu sonke, uwumama wabo bonke, uwumama kazwelonke. Uliqhawe mama Mandela, ubuqhawe bakho siyobuhlonipha njalo. Ulale ngokuthula, umphefumulo wakho mawuthokoze lapho ukhona, ulisebenzele izwe. Uyimbali ebeyinhle kulomhlaba, uyimbali ebune kungakathandi umuntu ukuthi ingabuna, njengoba imbali ithandwa iziguge.